Tere hommikust! Kell on meil 9:13 minuti peale saanud. Kohe-kohe peaks siia hööglubisse privileeg jõudma helitehnika, mis tuleb üles panna. Ja ma teen täna ühe väikese filmi, kus te näete festivali korralduse köögi poolt. Kell 12. Alustame siin hööglubisse privileeg heliproovidega ja kell 18. Täna õhtul ootame teid kõiki osa saama Saarema 8. Noortebändide festivalist. Nii et tulge kohale. Täna õhtul kell 6. Hööglubisse privileeg. Mik? No? Et kuna Arni ei tule videot tegema see kord, siis ma pean ise tegema. No, miks ei tule? Ma ei tea, ta vist viitsi. Ta ütles, et ta tuleb võibolla niisama vaatama. Et ma... Te kõik lainuga ära. Jee. Sa mõik peab. Pärsid näha üles. Kus kohta? Puudu? Jah, väikse kruvike sees võtta siin, see näeks ära tõlda siit. Aha. Aga sama. Siin on bändide tänane intervjuutuba, nii et iga bändi kohta saate täna mõned huvitavad faktid ka teada. Oli suurelt kirjas, ei tohi hiljaks jääda. On hiljaks, tee ei hiljaks. Kahjuks. Seda ma tassingi. Lõpu sõna saada, mitte seda, et ei läbi see. Mis asja? Te võitsite. Ei ole. Millest kaks ära jõi? Ja ma paluks, et vahepeal ma ikka tahaksin, et te oleksite siin ees ka, mõdu ma ei ole see rahulda mind.
siit, et enne me lavale saa, kui igaüks ühe pitsa ära saab. See on praegu. Aga jah, sa oled see ainukene. Andres on meie eest ikka. Jah. Meie looks, aga siis me ütlesime, et jätame selle praegu introks ja meil veel oma lugusid tulemas. Esimene lugu, mis me tahame teile ette kanda, on siis selline rege stiilis. Kõige tulge lähemale ka, et ei pea nii kaugel olema, olge julged ja kõik tulevad lähemale. Ja esimene lugu on selline mõnus rege stiilis ja lugu kannab pealkirja Enon Shanshan. Ja järgmise laulu nimeks on Symphony of a Better Life. We'll be right back.
ansambel, kes võitis Facebooki kampaania. Kes siis hääletas üldse Facebookis? No ikka päris mitu. Ja ema selgitab välja väga täpselt. Ai, internet, eks ära? Kohe tuleb. Nii, ja selleks bändiks on saada 80 punktiga, ehk likeiga, ansambel 3000 Reasons. Ja kõik on vähemaks jäänud, kui ma valin sulle siit ühe. Ei, see ei ole. Nii, selle saab endale. Palju õnne. Järgmisena selgitame välja publiku lemmiku. Mis sa arvate, et ise otsustasite? Ma ei teiseks. Aga täna sõltu publiku lemmiku ansambel 3000 Reasons. Ja nüüd on mul järgmisena siin Saaremaa parim noortebänd. Sellise tiitliga pärjatakse täna ansamblit, nagu ütleb bändi nimigi natukene, Islanders. Ja nüüd on jäänud veel üks karikas mulle siia lava peale. See on Grand Prix. Ehk tänavuse 8. Saaremaa noortebändide festivali võitja, kellele kuulub edasipääs noortebänd 2015 festivali poolfinaali. Ja selleks on... Mina ei teiseks, aga... Selleks on ansambel Sculptures! Ja ma palun siia raha peale meie žüriliikme ja Noortebänd 2015 korraldaja Kristine Kõminau. Tervis, saarlased! Kui hea meil on täna siin olla, tahan teile kõigile öelda kõik need bändid, kes seda olen täna käsitletud suurepäraselt. Viikingite Lerkest poola. Ja miks ma siin olen? Sellepärast, et näete üks bänd juba sai Noortebändi konkursile. Aga teie, kes ei saanud, teil on suurepärane võimalus selleks, sest et sel aastal me avame Noortebändi konkursi emavooru juba 25. mai. Nii et kõik, kes osalesite, kindlasti registreeruge, kandideerige ja juba 10. septembril saame teada, kes on siis need järgmised bändid, kes ühinevad skulptuurikõudega. Meil on juba 3 bändi konkursid olemas, nii et kõike silm peal www.noortebänd.ee
Aitäh teile! Oli super vaatu ja siin on siin. Siin soovite ilmselt ka head peo jätku, nii ka mina. Au! Nii. Skulptuuribänd Sculptures teeb meile ühe väikese loo ka veel siia lõpetuseks, aga Kristine, kus sa läksid? Suur aitäh osalemast meie süüris, väike teen kiitus meile, kui ei rükkinud meie poolt teile. Aga süürikid meil oli meil veel siin. Mariliis läks ära juba, aga Mariliis saab oma koti hiljem kätte. Meil oli Karina Sepp, noorte parlamendi Saanema delegaat, täna süriis. Kas sa tuled korra siia korda äärke? Kardi annab sulle väikese meeldi meie poolt. Aitäh, et tulid! Ja Helena, noorte keskus vabatahtliku Rumeenias. Thank you! Ja meile... Ja tahame ühe koti veel äranda meie tänavuse festivali kõige noomemale. Palun oma feedbacki trummar. Suuri tähe kõik! Rääksin mina. Nii noored mängisin liiva kastis ja tegin neid kooke seal. Mitte ei mängi need trummi ja sellepärast minust ei olegi saanud trummarit. Aga nüüd! Sculptures, kas te olete valmis? Tänavuse bändi festivali võitja tuleb korra bändi meie ette siia. Ja teile tulge taas rauale lähemale. Ja siit nüüd ma loodan, et kohe-kohe tuleb see lugu, mille meie kitarist on kirjutanud. Ja nagu ka bassi mängija vanuse ma ütlesin ära, et on 14, siis kitarist on 16 ja tema 18 ja ma olen 20. Tegelikult ma olen ka vanemaga. Me tahaksime, et see koosus oleks niimoodi, et 14, 16, 18, 20. See on küll vanemaks saavad ja kiiremini vanemaks. Ja me läheme aegisemalt vanemaks.